d-tennejmaɛem, ad d-tuɣal yid-wen. Ɣer yiḍ, ad ken-tezzuzen. Ar azekka-nni daɣ. Radyu n Tizi, anda teddam ad tili. A lxir merra fell-awen, ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit, si tura alamma ttnaṣfa n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-ssiwlen ar sin wuṭṭunen n Radyu Tizi Uzzu. Amezwaru, ilem 26 12 90 41, wis sin, ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar tmetti, ar ddin, ar ddunit. Akka ad yili yid-neɣ si deffir tmacinin Ɛebdennur Abasan. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa, lǧumuɛa mubaraka, ncallah, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt, ad d-yawin ccfa s lɛejlan i yimuḍan, ad d-yefken lxir-ines, ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, lɣit-ines. Uqbel ad neṭṭef iseqsiyen-nwen, ncallah, yelha ad d-nawi cwiya n wawal ɣef zzakat, ɣef leɛcur, ad d-nernu ad nehder ɣef Muḥerrem, wamek i neẓra aggur-agi ad d-ileḥḥun d aggur min lechur lḥurum. Aggur yeɛni yesɛan azal ɣer Rebbi sebḥanu, umi neqqar Muḥerrem. Muḥerrem d aggur amezwaru n useggas inselmen. Dinna i tella tɛacurt, i dinna i ttɛecciren medden, dinna i ttuẓamen, umi neqqar Ɛacura. Tamezwarut, aggur-agi yelha ad yuẓam yiwen deg-s, ama 5 yyam, 10 yyam, ayen yeɛni i yezmer. Ma ur yezmir ara ad yuẓam ass wis 10 deg uggur-agi. Aggur-agi ad yebdu, ɛla ḥsab akalendri-agi yellan cun dinya, ad yebdu ass lḥedd. Lḥedd-agi ad yili awel, yeɛni d azwar, ass amezwaru n Muḥerrem. 1 Muḥerrem d ass lḥedd. Mbeɛd 10 deg uggur, si 1 alamma d 10, ad d-tas Ɛacura, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d, win ay yuẓamen Ɛacura, ad s-isemmeḥ Rebbi aseggas iɛeddan n ddnub, n sseyyi'at. Sseyyi'at i iɛeddan aseggas, yettsemmiḥ-it Rebbi sebḥanu, win ay yuẓamen Ɛacura. Netta yella yeqqar-d tani ma yella, yeɛni, ḥaca ar qabel ad uẓameɣ ttasiɛ, yeɛni ttasiɛ wala ɛacir. Akka, yeɛni, yellan ttuẓamen ula uqbel Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ahl lkitab. Dagi umi neqqar lyahud. Kan yaṣumun Ɛacura. Llan ttuẓamen taɛacurt. Asmi i ten-isteqsa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Lmadina Lmunawwara ayen ttuẓamem, nnan-as belli, yeɛni, ass-nni i d-isellek Rebbi Sidna Musa s Firɛun. Akka, lmuhim, balak ad nuɣal ar wagi, ad nuɣal ar leɛcur. Zzakat d ṣṣadaqa. Rebbi isemma-yas ṣṣadaqa. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yenna-yas Rebbi sebḥanu, yeɛni ɛerf-itt-id s lalif u llam, amek i qqaren s tutlayt taɛrabt, belli tagi d ṣṣadaqa, yeɛni i iwejben ɣef lmumnin. Tagi yeqqar-as, yeɛni, zzakat-agi, ruḥ, in-asen i lmumnin ad k-tt-id-fken, axaṭer d azrif n imeɣban. U aɛeccer-agi yella ula uqbel ddin lislami. Yella di lweqt n Sidna Yeɛqub, Sidna Ibrahim, Sidna Musa, yeɛni llan ttṣeddiqen. Ṣṣadaqa-agi, yeɛni iwjeb-itt-id Ṛebbi sebḥanu ɣef, yeɛni yal agdud, yal nnbi ad d-iceggeɛ, iqqar-as ilaq medden ad suffɣen, umi neqqar nekkni ṣṣadaqa, neɣ ad iɛeccer amdan. Zzakat, amek i neẓra, tesɛa ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru-ines, ilaq ad yessaweḍ amdan umi neqqar nniṣab. Nniṣab zzakat-agi, yeɛni ama d-iniɣ, d le seuil, syenna yebdu yiwen ad izekki, yeɛni yewjeb fell-as wakken ad izekki, yettbeddil ɛla ḥsab ssuma n yiwen, yeɛni lqidar n ddheb. Lqidar n ddheb, yeɛni 1 gramme n ddheb. Xaṭer c'est 85 grammes d'or. Wagi ad tewteḍ ɛla ḥsab acḥal yeswa 1 gram lqidar n ddheb. Aseggas-agi, ḥeddden-t-id ccu'un ddiniya s 58 imelyan u 200 alef u 25 alef. Ad ɛawdeɣ, yelha ad iẓer yiwen acḥal nniṣab useggas-agi, 58 imelyan u 225 alef. Yeɛni 58 225 000. Win yessawḍen ar wannect-agi, yeɛni yessaweḍ ar 58 imelyunen, iwjeb fell-as i wakken ad iɛeccer, ad isuffeɣ umi neqqar leɛcur, zzakat. Wagi d ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ilaq nniṣab-agi, yeɛni tadrimt-agi, ad iɛeddi fell-as aseggas. Wagi umi qqaren ḥawalan lḥawl, neɣ يدور عليه العام, aseggas inselmen, yeɛni lhijri, ad iɛeddi fell-as aseggas. Umi neqqar 356 jours, 356 ussan. Mi iɛedda, tesɛiḍ nniṣab-agi, yuṣub ara, iwjeb fell-ak i wakken ad tsuffɣeḍ leɛcur. Wis tlata, ccerṭ lasasi, ilaq amdan ad yili ur yesɛi ara umi neqqar nekkni ṭṭlaba, leɣrama, umi neqqar les crédits. Ilaq ad t-id-isuffeɣ, ad yefk irkelli. Ma yella mbeɛd yesɛa nniṣab-agi ad izekki, ad iɛeccer, ma yella yesɛa ara nniṣab-agi, d ṭṭlaba, d leɣrama, d les crédits, aya d wigad-nni i d imezwura. Wagi d ccerṭ wis tlata. U ilaq ad ten-yefk i widak ikuklen, yeɛni umi neqqar nekkni imeɣban, neɣ tuǧǧal, neɣ win ur yesɛan ara acu ad yečč, neɣ win yesɛan akridi meqqer ur s-yezmir ara. Ad d-nuɣal balak ar iseqsiyen ad d-yasen di tedwilt n wass-agi, neɣ tin ad ileḥḥun, ncallah, yelha ad d-nawi cwiya wawal ɣef ṣṣadaqa, axaṭer tagi d lɛibada, lɛibada tis snat i yerra Ṛebbi sebḥanu, neɣ tis tlata beɛd ccahadatan, mbeɛd ṣṣalat, mbeɛd ad d-tas zzakat, u Ṛebbi iqqar-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Akkagi hmala, nettraǧu iseqsiyen-nwen s lferḥ ass-agi, ass n lǧemɛa. Aseqsi amezwaru, Fatiḥa, ɛeslama-inem a Fatiḥa. Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. جمعة مباركة. Ncallah, amin, ajmaɛin, ncallah, f lmumnin akk merra. Aseqsi-inem a Fatiḥa. Ccwiya-ak déjà, hedreɣ-ak déjà, nekkini ɣef temɣar-iw belli iḍim-iyi, d nekk i t-yerfden, nekk yessexṣar-iyi-d lehdur. Mazal-iyi di les problèmes n rriḍa. Après tura, nekki ccɣel imawlan-iw ur sen-ḥekkuɣ ara, xaṭer ugadeɣ ay ferqen, sɛiɣ yiwen n mmi, ugadeɣ ay kksen mmi. Ur sen-ḥekkuɣ ara annect-agi imawlan-iw. Après tura d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef ucaf i scucufeɣ, yenna-d iyaq mačči s les gants ay tcucfeḍ, iyaq mačči, iga-d fell-i yekteb déjà, yenna-k, yernu mačči weḥd-i scucufeɣ, iḥedder mmi-s wergaz-iw. Cucufeɣ-as s winat, yenna-k s la lavette i tcucufeḍ, s tinna i tesɛiḍ igerwajen i tcucufeḍ, wagi d yekteb amezwaru. Nekk qqareɣ-as s les gants i ssirideɣ, yeḥḍer mmi-s, yenna-yas mmi-s s les gants i s-yessirid, yenna-yas xaṭi. Tura yebɣa nekk ad ssirideɣ s ufettus-iw kan, ilaq ad tuciɣ s ufettus-iw, nekkini lehdur-iyi d-ihedder, bɣiɣ ad tuciɣ s ufettus-iw. Ẓriɣ d acu i yi-d-ihedder, ulac akk wi yeẓran d acu i s-yeqreḥ, ulac wi yeẓran d acu i ḥusseɣ nekkini. Netta yenna-k ilaq ad tcucfeḍ s ufettus-ik. Semḥ-iyi Fatiḥa, semḥ-iyi, i arraw-is, yessi-s, arraw-is. Arraw-is. Arraw-is, amek ttɛicen, mazal-iten ddren? Ur k-fhimeɣ ara mliḥ. Nɛam, arraw-is. Arraw-is? Yetti wergaz-iw ma cucfeɣ, mačči weḥd-i cucfeɣ, iḥebba. Iḥḍer wergaz-im? Aseqsi-inem a Fatiḥa, acu aseqsi-inem? Aseqsi-inu, yessawel-as i yelli-s, yenna-yas tugi ad yi-tcucfeḍ, xaṭer d ṣṣeḥ, nekkini mi yugi ad cucfeɣ s lgu, nekkini as i wergaz-iw, ɛeddi cucef-as keččini, nekk ur s-ttuciɣ ara s ufettus-iw. Yenna-k daɣen anef i yi-tɣunfaḍ. Nekk ayen nniḍen, leḥwayeǧ nniḍen, ur t-ɣunfaɣ ara, ur zmireɣ ad k-d-hedreɣ, ad k-d-iniɣ leḥwayeǧ. Maɛlic, nefhem aseqsi. Ucaf zeddig, ama ad cucfeɣ mi yehdur-iyi-d ihedder, ur ten-sipurtiɣ ara, ur s-ttuciɣ ara aksum-is, ur s-ttuciɣ ara ar weɛrur-is, aya s lehdur i yi-d-ihedder. Qebreɣ a ccix, qebreɣ alammi ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara cuddeɣ akk iceṭṭiḍen-iw bac ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Ur sɛiɣ ttawil bac ad ruḥeɣ ad kreɣ, ur sɛiɣ ara. Qebreɣ. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, efk-iyi-d ddwa i s ara dɛuɣ, efk-iyi-d nnaṣiḥa, efk-iyi ccix, ɛawen-iyi. Ncallah. Deɛɛuɣ, deɛɛuɣ, ulac lekdeb ur d-igir ara fell-i bac akken i yi-ferq nekk akked wergaz-iw, yessaweḍ ɣer lektubat imeqqranen i t-yettmenɣan medden. Iger-iten-id fell-i. Ḥemdullah argaz-iw ur t-yumin ara, meɛna iɣaḍ-iyi ḥal. Iɣaḍ-iyi, iqerḥ-iyi ḥal aṭas, iqber-iyi, ihlik-iyi. Ncallah, Fatiḥa, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lxir. Ncallah, ad kem-iṣebber Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah, ncallah. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Tura, amdallah, ncallah. Nruḥ di laman. Ad d-ifk Rebbi lxir-is, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi wis sin, Arezqi. Aslama-inek, Arezqi. السلام عليكم الشيخ. السلام. آمين أجمعين إن شاء الله، في المؤمنين كل مرة إن شاء الله. آمين أجمعين. A ccix, sɛiɣ sin iseqsiyen. Amezwaru. A ccix, ma tkecmeḍ ar lǧameɛ, deg wass n lǧameɛ, neɣ deg wass ma terẓeḍ ccix, ad teqqimeḍ akka, llan lɣifa yettɣamen, yiwen di tanisa di qima di ccix. Anɛam, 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 s leɛqel kan. S leɛqel, ur nefhim ara mliḥ mliḥ aseqsi-inek. Ma tkecmeḍ ar lǧameɛ? Ad tkecmeḍ ar lǧameɛ. Ma tawḍeḍ ar lǧameɛ, ad teqqimeḍ ad tqableḍ ccix. Anɛam. Ad tqableḍ ccix, llan wigad iḍelqen iḍarren-nsen, ad ten-isers wa ad taɛum. Ad yerju ccix, ad isemmeḥ si dders, u ad isemmeḥ i lxeṭba. D wakka, alamma d lweqt n tẓallit. Win ara yeqqimen ad iḍelq iḍarren-is, isekkin-nni yella fell-as lmitm neɣ ala? Aseqsi nniḍen, ma tkecmeḍ lǧameɛ, ad tafeḍ yili ccix ɣef lmenbar. Ma tettẓalleḍ, ur tesɛi ara lmitm neɣ ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ amkan-ik ad teqqimeḍ. Ana. Ha-t-a iseqsiyen-iw a ccix. Ruḥ di laman, tesla tiririt, ncallah, Arezqi cwiya kan, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi n Saɛdiya. Aslama-inem a Saɛdiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin irkulli, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi a ccix, aṭas, aṭas. D lwajeb a Saɛdiya, d lwajeb. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen useqsi a ccix, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Nekkini sɛiɣ tanuṭ-iw tebra ɛamayen ayagi. Ṣafi tesɛa rebɛa warraw-is, tura arrac-nni ḍaɛen, ass-a ɣur-s, ass-a ar baba-tsen, dagi ar ɣur-neɣ. Tura, le comité de village-nneɣ atan ad ttazzalen, bɣan ad tt-id-rren. Alo, anɛam? Amsella, amsella. Après tura steqsan-d yiwen akkenni n ccix akkenni, asen-iqqar d leḥram ad tt-id-rrem, ilaq alamma tɛawed zzwaǧ ad tebru d wamek ara d-tuɣal. Di leɛnaya-k a ccix, efk-aneɣ-d lḥell amek. Kemmini teẓriḍ amek tebra? Anɛam? Teẓriḍ amek yeḍra uberru-agi? Ur fhimeɣ ara. Ma teẓriḍ kemmini amek yeḍra uberru-agi? Aberru-agi yesɛa ccuruṭ, yiwen ubrid, sin, tlata, amek i, neɣ ur teẓriḍ ara? Tebra ar le juge a ccix. Ar le juge. Yeɛni d le juge i s-d-isuffɣen aberru. Voilà, axaṭer mi truḥ d nettat i iḍelben berru, texdem lxulɛ. Lxulɛ. Lxulɛ, lxulɛ kan ur s-yebra ara uqbel-is. Uqbel, leɛmer-is. Armi k... Uqbel tikkelt-agi, ur s-ibra ara. Jamais, di leɛmer-is ur s-ibri ara. Yeɛni nettat truḥ teḍleb umi neqqar lxula, yeɛni wakken ad d-tekkes iman-is si zzwaǧ-agi. Wagi umi qqaren lxula, axaṭer di tutlayt taɛrabt. Lmeɛna-ines tebɣa ṭṭalaq-agi, argaz yugi, teḍleb lxula, ad s-terr ayen i s-yefka, netta ad s-yebru. Akka, ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya akkagi, ncallah. Ad nefhem aseqsi a Saɛdiya. Ad nɛeddi ar useqsi n Zahiya. Aslama-inem a Zahiya. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, irkul, ncallah. Teɣzi leɛmer-ik, a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. I ɣ-yettɛawanen, ama di tmetti, ama di... Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad ur ara, nuɣal s lfeḍl-ik, nettissin leḥwayeǧ. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi ula d kemmini. A ccix, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen useqsi ɣef yiwen, d limam, zeɛma, d ccix, i kullec, yeɛni ma yestahel awal-agi. Ameɛna yemma-s ur ixeddem-as ḥala lmenker, yessawaḍ ad yekkat-itt a ccix. Netta yettẓalla, ttawin-t-id medden ar lfatiḥa, ttawin-t-id medden irkelli. Ma ayen i yesɛedday ɣef yemma-s a ccix, d lbaṭel aberkan. Acu d-ḥekkun medden, d lbaṭel aberkan i yesɛedday ɣef yemma-s. Ini-yi-d tura, seg wagi d ṣṣeḥ, d ccix yeɣran, neɣ ixeddem kan akken ad d-cufun yan aql-i limam, netta mačči d limam. Ṣafi, tili tettɛuki, iqerḥ-iyi lḥal aṭas, aṭas a ccix. Wagi d limam n lǧameɛ, yesɛa yeɛni lǧameɛ anda d limam, neɣ akka kan? Ih, zeɛma limam yettẓalla, ttawin-t medden yeqqar lfatiḥa. Ala, ur tefhimeḍ ara, sel-iyi-d aseqsi-inu, ma yella d limam yesɛa lǧameɛ, yeṭṭef lǧameɛ, neɣ ala? Ma yeṭṭef lǧameɛ? Ma yeṭṭef lǧameɛ, yeɛni yesselḥay lǧameɛ, d limam di lǧameɛ, neɣ akka i t-ttawin medden? Ttawin-t akk medden, yesɣaray dinna di taddart anda yesɛa. Anɛam, nefhem-d aseqsi-inem a Zahiya. Wagi kan i d aseqsi-inem? Anɛam? Wagi kan, wagi kan i d aseqsi-inem, wagi kan? D wagi a ccix. Ncallah, ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah, Zahiya. Ṣaḥit. Ad nuɣal ar useqsi n Ṭaher. Aslama-inek a Ṭaher. Xir ɛlikum, wa xir ɛlikum, lǧemɛa mubaraka, ccix. Aslama-inek a Ṭaher, slama, amin ajmaɛin, ncallah. Lǧemɛa ad d-yawin lxir, lehna, ad d-yawin lɣit. Amin. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ zzakat. Zzakat, anɛam, ɣef inni nehder cwiya n wawal, awal akkagi kan i wezzil, akka. Anɛam, anɛam a Ṭaher, zzakat. Ma tǧuz ad tt-fkeɣ i uxxam igujilen, association. Am Croissant Rouge i bɣa d-tiniḍ? Am? Am le Croissant Rouge. Ak association de yatama, ma tǧuz ad tt-fkeɣ ɣer din, zzakat. D aya i d aseqsi-inek a Ṭaher? Naɛam? Wagi kan i d aseqsi-inek? Ayagi a ccix, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah, ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Widad. Aslama-inem a Widad. Mselxir, faḍilat ccix, mselxir akk i wid i d-isellen, lawan n lǧemɛa mubaraka, ccix. Axir lɛafiya. Amin, ajmaɛin, ncallah. Sɛiɣ yiwen usteqsi f win, ccix lǧameɛ i yugin ad yeẓẓal f wergaz n ɛemti. Yugi ad yeẓẓal fell-as a ccix, ma bṣeḥ ur ẓriɣ ara d acu-t ccuruṭ n ccix lǧameɛ, ɛemti yugi ad yeẓẓal f yagi, ur ẓriɣ ara ɣ-d-tiniḍ qbel d acu-t ccuruṭ. Sel-iyi-d, yugi ad yeẓẓal ɣef anwa? Ɣef anwa yugi ad yeẓẓal? F wergaz n ɛemti. Parce que yella yettamen ara, waqila neɣ c'est un chrétien, neɣ d laïque, neɣ ur fhimeɣ ara. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ melmi ccix lǧameɛ ad yerfeḍ ad yeẓẓal f lmeyyet. F lmeyyet. Nekk ssneɣ akked yiwen i yesɛan ddin, d yiwen akka tani yella ccerṭ tani, mi ur ẓriɣ ɣef keččini ay d-yesfehmen, ad tessefhmeḍ d acu-t, tma melmi, umbeɛd kan i xedmen ṣṣḥab taddart-nneɣ, qerren belli ccix lǧameɛ-nni sṭixren akk seg village-nni-nneɣ. Yernu ur ẓriɣ ara ma d lbaṭel i xedmen f ccix lǧameɛ-nni, ma ccix lǧameɛ-nni yettma, lukan yeẓra belli la ur yettamen ara, neɣ kuma ad yeẓẓal, nekkini di nniya-w a ccix, Ad yeẓẓal ur t-id-ifeḍḍeḥ ara i medden merra belli atan yella d akafriw neɣ yella akka. Ad yeẓẓal ad t-yesser. Mi netta yenna-yas ur nettẓalla ara fell-as. Ur ẓriɣ ara amek, ccix, est-ce que argaz-agi n ɛemti, ur ẓriɣ ara amek mi yugi ad yeẓẓal fell-as, yusem urgaz n ɛemti neɣ ccix lǧameɛ-nni. Nefhem-d aseqsi-inem, a Widad. Wagi kan i d aseqsi-inem? Ayagi, anɛam? Wagi kan i d aseqsi-inem? Wagi kan i d aseqsi. Tanemmirt a ccix, ṣaḥit. Ruḥ di laman, yesselmek. Ad nɛeddi ar useqsi n Samiya. Aslama-inem a Samiya. السلام عليكم يا شيخ. السلام ورحمة الله وبركاته. Lǧameɛ tamerbuḥt, ncallah. Ncallah, amin, ajmaɛin, irkul, ncallah. Ad yawi lehna d ṣṣeḥḥa, ad yawi ayen yelhan akk i tmurt, ncallah. Ncallah, ncallah. Nsemmek. Iba, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen useqsi, a ccix, xelɛeɣ ccɣel-iyi aṭas, aṭas. Anɛam, acu-t? Ɣef wigad iṭurrun lɣaci, ɣef wigad iṭurrun akka lemhan. Yerna normalement ur ilaq ad d-iniɣ ḥaca-agi parce que yeffeɣ i lmuḍuɛ, meɛna ilaq ad t-id-iniɣ axaṭer d nnaṣayeḥ, ilaq ad d-fken nnaṣayeḥ i lɣaci akka. Ncallah, ncallah, bien sûr. Iba, tura nekkni dagi di Mirabeau, nxeddem. Nesɛa les poubelles. Acu tesɛam? Ḥaca. Les poubelles, ḥaca. Ah, les poubelles, aha. Ya, voilà. Iba, llan bezzaf lbatimat. Kul lbatimat tesɛa snat les poubelles. Iba, yiwen yella d amẓelli, yettẓalla, iruḥ lǧameɛ, ur d-yetteffeɣ ara si lǧameɛ. Acu yexdem? Yekkes les poubelles yellan zdat lbatima-ines. Ineḍḍef-itt ukelli, ixdem-as ẓẓer. Yettawi ar lbatimat tiyaḍ les poubelles-ines. Après, wiyaḍ daɣen ɛawden, ɛawden kksen akk les poubelles-nni daɣen, ḍeggren akk. Uɣalen lɣaci ṭeggiren di lqaɛa, anda ufan ad ḍeggren, trottoir ad ḍeggren, anda ufan ad ḍeggren. Tura ma d-iniɣ, wallah lɛaḍim, ay teqreḥ ccix, wallah lɛaḍim, twaliḍ, d la d-yem d lɛebd lxeddaɛ, ḥaca-k, ḥaca lmalayka tagi lǧameɛ i d-isellen akk, ay semḥen akk wi i d-isellen, wallah lɛaḍim, ad tkerheḍ ad teffɣeḍ ɣer berra. I tura linsan am wagi yettẓalla, anwa i ixeddmen tagi? Lyahud i ixeddmen tagi, neɣ ala? Swaswa, d awal lɛali. Ha? D awal lɛali, swaswa, aql-i yid-m. Akkagi ula nekk ttwaliɣ. Semmeḥ-iyi kan a ccix, lqadr-ik ayen. Mi ɛuzz Rebbi. Mi d ayen i yi-teqreḥ zdat, zdat, ma tettwaliḍ akka yiwen yettẓalla, yettruḥ ar lǧameɛ kul saɛa, yettẓalla lweqt-is, mi ad iẓur lǧiran-is, d acu ara d-yini ddin akkenni, d acu ara d-yini Islam akkenni? Tura tesleḍ tiririt. Qqaren-ak win iṭurrun lǧar-is, yugi-t Rebbi. Swaswa, d awal lɛali. Voilà, qqaren-ak nnaḍafa n liman. Swaswa. Voilà. Kemmini, yeǧǧuz ad d-taseḍ tfettuḍ dagi deg umkan-iw. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Iba tura wellah yettaqreḥ zdat, ma tettwaliḍ akkenni, tura ur tettgeḍ ara lqiqa deg yiwen tura. La, tura win yettẓallan ad ixeddem lexsara, win ur yettẓallan ara ixeddem lexsara, kid anwa ara ixedmen ayen yelhan tura di ddunit-agi. Ncallah a Sami, ad tesleḍ tiririt bac ad neǧǧ, yeɛni, lfurṣa i wiyaḍ nniḍen, nefhem-d aseqsi-inem, ugur-agi, ad tesleḍ tiririt ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Nadiya. Slama-inem a Nadiya. Ɛlam, ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Sɛiɣ tlata iseqsiyen. Amezwaru. Ɛlam a ccix, ttuẓumeɣ lexmis letnin. Allah ibarek. Ttuẓumeɣ lɛacura, ttuẓumeɣ 10 ayyam. Allah ibarek. Meɛna taggara-yaki, lexmis letnin, ma yili helkeɣ neɣ ffɣeɣ, ur ttuẓumeɣ ara. Ur tezmireḍ ara, maɛlic. Aseqsi wis sin, kul ma ẓalleɣ, ḥemmleɣ ad ssegriɣ حسبنا الله ونعم الوكيل. Est-ce que maɛlic? Ma, mbeɛd taẓallit, mi tekfiḍ taẓallit? Ma kfuɣ taẓallit. Ḥemmleɣ ula di ttnaṣfa-s. Aseqsi wis tlata, sɛiɣ mmi yemmut-iyi par accident de voiture. Mim. Asmi lliɣ di taddart. Mim, mim, mim. Mim neɣ yelli-m? Mmi, mmi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Neɣ asmi lliɣ di taddart, akka, ṣṣeḥ-inu ufiɣ ṣeddqeɣ, talqimt iḥman, lqut. Tura mi d-reḥleɣ la ville, lqimt ur tufiḍ ma tefkeḍ, ttṣeddiqeɣ idrimen. Est-ce que maɛlic ssawḍen-as i mmi-yaki? Ncallah ad tesleḍ tiririt. D idrimen i ttṣeddiqeɣ. D idrimen. Ulac, ulac uma tefkeḍ talqimt, ulac uma tefkeḍ cwiṭ n uɣrum, ulac, wellah, dik ttmenniɣ qqareɣ-as a Ṛebbi, a wi d-ifkan lɛebd, ad s-fkeɣ ayen iḥman, ad s-fkeɣ ayen iwwan. Fehmeɣ-k. Ulac, ulac a ccix. Après, ttakeɣ asurdi. Mmi ɛziz fell-i, Allah yerḥem. Ṛebbi yerḥem, Ṛebbi iṣebber-ik, ncallah. Ncallah ad yili d lḥijab, d lḥijab, ncallah, ɣef mmi-s. Ncallah. Nekkni medden. Ncallah. Nṭalab d aya i d-ifk lkuraj. Ncallah, ad kem-iṣebber Ṛebbi, ncallah. D aya a ccix. Ncallah. Wa s-nḥem tiwwura lxedma-nsen, hnin cwiya kan. Ncallah. Ad ten-iweffeq Ṛebbi, ncallah. Ad tesleḍ, Nadia, tiririt ɣef iseqsiyen-agi cwiya kan, ncallah. Ihi akka i d-nusa i wakken ad nebdu tiririt iseqsiyen-nwen, ncallah, i d-yusan s lferḥ. Amezwaru, amenzu, n Fatiḥa, tehder-d ɣef yiwen n wugur. Ugur-agi, yeɛni, tehder-d fell-as, cfiɣ, yeɛni, fell-as, njaweb-d fell-as, yeɛni, txeddem lxir i umɣar-is. Amɣar-is, yeɛni, meqqer di leɛmer, ur yezmir ara ad yessired iman-is, yeɛni, nettat tessirid-as. Tessirid-as, tekkes-as, umi neqqar nekkni ayen ay iḍur amdan. Tekkes-as nnajasa, tekkes-as ayen ur ilaq ara i wakken amdan ad d-iqqim bla, yezdig, bla nnajasa-agi. D lxir ameqqran, d lḥasana, d laǧer, tettekkes ma yu'dih, yeɛni ayen iṭurrun fell-as, tesɛa lḥasana annect-ilat. Tura nettat, ugur-ines akked umɣar-agi, yeɛni s wawal ur ilaqen ara, iwalmen ara, s wawal, yeɛni yetteqraḥen amdan, tenna-d ula yessiwil i yelli-s belli yettaǧǧa-t akkenni, ur tebɣa ara ad s-tessired, nettat mačči ur tebɣa ara. Au contraire, tebɣa ad tessexdem lxir-agi, yeɛni s wul yeṣfan, lameɛna yella ayen i tt-iṭurrun. Nenna-d belli ayen iɛeddan di tedwilin, ad txeddem lxir, ilaq ad teṣber fell-as. Madam yella urgaz-is d tama-s, yeɛni ad tetbeɛ, yeɛni ad tkemmel deg ubrid-agi, ad teṣber, urgaz-is akked-s izmer, yeɛni ma yella tebɣa ad teḥbes ccɣel-agi, akked urgaz-is, xaṭer ma yella iwala tella lmaḍerra ɣef tmeṭṭut-is, ur yeǧǧuz ara wakken ad iqbel lmaḍerra-agi. Nettat ad txeddem lxir, tameṭṭut-is ad txeddem ayen, yeɛni, ur tt-ikellef ara ddin ɣef annect-agi. Ilaq ad nẓer annect-agi, xaṭer yesɛa arraw-is, yesɛa yessi-s, d nutni ay irefden, mačči d tameṭṭut n mmi-s, d yelli-s, d mmi-s, amek xeddmen irkelli si zik akka. D la famille-inek, d tawacult-inek i k-iqerben mliḥ. Madam tagi, yeɛni, terḍa wakken ad texdem laǧer-agi, ilaq argaz-is ad ibedd yid-s, ilaq ad iwali netta ad d-yafen, umi neqqar tifrirt i lmuckil-agi, i wugur-agi. I wakken ad texdem s nniya yeṣfan, s wul izeddigen, ad tawi laǧer bla ma iḍurr-itt. U nettat ad tt-id-neṣṣeḥ, ncallah, ad tt-iṣebber Rebbi, ncallah, ad issebɛed Rebbi, ncallah, lmaḍerra-agi fell-as, ad ikkes Rebbi ugur-agi, i wakken ad teqqim ad tkemmel laǧer-agi, u Rebbi, ncallah, ad tt-id-yajzi lǧaza ɛḍim yawm lqiyama. Aseqsi n Rezqi yesɛa sin iseqsiyen icudden ar lǧameɛ. Amenzu, yenna-d ma tkecmeḍ lǧameɛ, ad teqqimeḍ, illa lǧumuɛa s lxuṣuṣ, illa ddars n limam, neɣ lxuṭba, amek ad teqqimeḍ? Wagi ar imusnawen irkelli ladab, ad tjemɛeḍ iḍarren-ik. Wagi d ladab. Ur tezmireḍ ara, yeɛni, ad tḍelqeḍ iḍarren-ik akka s lxuṣuṣ ar lǧiha n lqebla. Ala win ihliken, win ur yezmiren ara, d amɣar, wigad-agi, maɛlic. Nekkni neẓra ttawin-d, yeɛni, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yettrebbiɛ, yeɛni, aɣlabiyat lǧulus-ines yettrebbiɛ, yeɛni, ur iḍelleq ara iḍarren-is. Axaṭer mačči d ladab ad d-iqqim yiwen d tama-k ad tḍelqeḍ iḍarren-ik ar ɣur-s. Ilaq ad teṭṭfeḍ iḍarren-ik, wagi d ladab n lǧulus. Amek ad nẓer annect-agi? Yezmer kra n yiwen, wa ccix-agi ad d-ihedder kan s uqerruy-is, ala. Wagi d ddin, yella deg-s laḥadit. Asmi d-yusa Ǧibril ɛalayhi ssalam ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɛla cakli rajulin, yewwi-d yeɛni ṣṣura n urgaz. Yusa-d ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqim amek yeqqim. Yenna-yak: فجلس وأسند ركبتيه إلى ركبتيه. isenned, yeɛni iḍarren-is, yeɛni tigecrin-is, ar tgecrin n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yeṭṭef iḍarren-is, axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella di lweqt-nni gar ṣṣuḥaba, axaṭer win i d-yewwin lḥadit-agi, Sidna Ɛumar ibn Lxaṭṭab. Yenna-d: بينما نحن جلوس عند رسول الله يوما. Nella yiwwas neqqim akkagi ar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Nnbi صلى الله عليه وسلم idan yella yeṭṭef iḍarren-is ar ɣur-s, mi d-yusa Ǧibril عليه السلام, wagi d lmalak, ad nawi sɣur-s ladab, yella yenna-yak, yeqqim, isenned tigecririn-is ar tigecririn n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan, ur iḍelleq ara iḍarren-is, mačči min ladab wagi. Idan wagi d dders i ttekksen imusnawen si lḥadit-agi mu neqqar ḥadit Ǧibril عليه السلام. Idan yiwen ad iṭṭef iḍarren-is ma yili d tama imdanen di lǧameɛ, s lxuṣuṣ limam ay ixeddem dders neɣ lxuṭba. Ama tebɣiḍ ad tesleḍ, ama tebɣiḍ ara. Wagi d ladab amek ad teqqimeḍ. Ad d-nawi taqsiṭ n Sidna tani Abu Ḥanifa. Abu Ḥanifa, amek i neẓra, yella yettaṭṭaf iḍarren-is armi asmi yehlek, iḍelleq iḍarren-is. Idan, wagi d ayen ibanen. Amdan ad iṭṭef iḍarren-is ar ɣur-s, ur ten-iḍelleq ara akkenni, mačči d ladab wagi. Wagi سوء الأدب. Ma d ddnub, ur nessaweḍ ara ad d-nini d ddnub, ad d-nini kan win yesɛan ladab-agi, d winna i d ddin, d winna i d laxlaq, axaṭer ddin-nneɣ, الدين كله أخلاق. Warmi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, يوم القيامة, lḥaǧa iweznen akk aṭas, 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 حسن الخلق. D winna ay yefka Rebbi lajer ameqqran i umdan. Aseqsi wis sin, yenna-d ma tkecmeḍ ar lǧameɛ, ad tafeḍ limam sufella n lminbar. Lminbar anda akkenni yettali, llant dderǧat akkenni, am skala akkagi, yiwet, snat, tlata, neɣ rebɛa, neɣ acḥal i llan, ad yali limam i wakken ad ixṭeb, ad ixdem lxuṭba af medden, af lmumnin. Kečč ad tkecmeḍ, ad tufeḍ akkenni. Ad tẓalleḍ rkaɛatayn-nni, umi neqqar taḥiyyat lmesjid neɣ ala? Al-Imam Malik ur tettẓallaḍ ara. Wagi d ṛṛay n Limam Malik, d amusnaw ameqqran, iqqar-d belli axaṭer ma yili limam sufella n lmenber, ilaq ad tesleḍ ayen i d-iqqar. Axaṭer wagi ça fait partie n lǧumuɛa. Armi i d-nnan imusnawen ukelli n ssada lmalikiya belli d snat rrekɛat-nni i d lxuṭbatayn. Akkagi i d-nnan. Lmuhim, wagi d ṛṛay, d ṛṛay ntabaɛ nekni, ma tafeḍ limam ay ixeddem dders, yeqqim sufella ukursi, win ad tẓalleḍ, ma yella iruḥ ad iɛedden, ad tẓalleḍ snat rrekɛatin timecṭaḥ akkagi kan ixfifen, taḥiyyat lmesjid, ma yella sufella lmenber i yella, ad teqqimeḍ i wakken ad tesleḍ. Wagi d ṛṛay, yella ṛṛay nniḍen d-iqqaren ad txeffeḍ akkagi cwiya, lameɛna akk yettawi ṛṛay-agi d-iqqaren belli limam ay ixeddem lxuṭba, ay yettderris i medden, ilaq ad tesleḍ. Donc, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tẓalleḍ en même temps ad tesleḍ. Ad teqqimeḍ mubacaratan. Ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ rrekɛatayn-agi, ad truḥeḍ uqbel ad yali limam sufella n lminber. Ad nuɣal ar useqsi n Saɛdiya. Tehder-d ɣef tnuṭ-is, tenna-d tebra-d, tesɛa-d rebɛa n dderya akked urgaz-is. Tura bɣan ad tt-id-rren tajmaɛt, yeɛni taddart, comité de village. Bɣan ad tt-id-rren, yenna-yasen limam n lǧameɛ, ur yeǧuz ara arama tɛawed zzwaǧ akked urgaz nniḍen, u argaz-nni ad s-d-ibru. Ma yella, yeɛni, yeḍra aberru, xaṭer s nniya. Ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ nniya si tezwara ad tessaɣeḍ i wakken ad tebruḍ, xaṭer wagi ur yeǧuz ara. Wagi la yeǧuz. Idan ad nuɣal ar temsalt-agi. Tenna-d, mi tt-steqsaɣ amek i d-tebra tanuṭ-is, tenna-d, yebra-yas-d lqaḍi. Lqaḍi ma d-ibru, qqaren-as ṭṭalaq lbain baynuna ṣuɣra. Mačči d aberru-nni ameqqraḥan i yellan yesɛa ccerṭ arama tezweǧ tameṭṭut akked urgaz nniḍen. Abadan, wagi qqaren-as ṭṭalaq lqaḍi bain baynuna ṣuɣra. D lxulɛ. Lxulɛ-agi, lmeɛna-ines, ma tebɣa ad tuɣal ar ɣur-s, ilaq ad tɛawed zzwaǧ. Atan acu yellan, ma yella nefhem-d mliḥ. Axaṭer aseqsi-agi, ilaq ad nsel i tmeṭṭut-agi ad nsel i urgaz-is, ad nwali tawerqet, ttbut n ṭṭalaq-agi, i wakken ad nẓer acu-t. Ameɛna ma yella akka i nefhem, d aseqsi n lxula, d aseqsi n ṭṭalaq i d-ibra lqaḍi, juge de paix, wagi mačči obligé ad tɛawed zzwaǧ. Ad tɛawed kan, ad tɛawed zzwaǧ, yeɛni akked urgaz nniḍen, bɣiɣ ad iniɣ. Ccerṭ ad tɛawed zzwaǧ, ɛaqd zzwaǧ, lfatiḥa, ad tɛawed-it n ṣṣeḥ akked urgaz-agi. Ma yella akkagi i yeḍra amek i d-teḥka. Ma ulac ad rnuɣ ad d-tessiwel berra, yeɛni n Radio Tizi Uzzu, i wakken ad nẓer mliḥ amek teḍra temsalt-agi. Zahiya tehder-d ɣef ccix, bac ur d-qqareɣ ara limam, tehder-d ɣef yiwen n ccix yettawin medden ama lfatiḥa, ama lǧanaza, ama lefruḥ, ama ad ifru tamsalt. Lameɛna wagi, ccix-agi, yeḍlem yemma-s. Win ay iḍelmen yemma-s, wagi mačči d ccix. Win ay iḍelmen yemma-s, wagi ula d lǧennet, Ṛebbi ad tt-iḥeṛṛem fell-as. Ulac win ur yessinen ara lḥadit i d-iqqaren: "الجنة تحت أقدام الأمهات". Wagi iṣeḥḥa lmeɛna-ines. Axaṭer asmi Nnbi صلى الله عليه وسلم isteqsa-t yiwen uṣaḥabi: "Anwa ma txedmeḍ lxir?" Yenna-yas: "أمك", yemma-k. Mbeɛd yenna-yas: "Mbeɛd yemma, anwa?" Yenna-yas: "أمك", yemma-k. Yenna-yas: "Mbeɛd wis sin, wis tlata, anwa?" Yenna-yas: "أمك". Yenna-yas: "Yemma-k ad tesxedmeḍ lxir." Yenna-yas wayeḍ: "Anwa wayeḍ ad d-yasen a Nnbi?" Yenna-yas: "Yemma-k." Mbeɛd wis tlata iberdan, yenna-yas: "Yemma-k." Idan wagi d lmeɛna, lǧennet ɣef iḍarren n tyemmat. Wagi, yeɛni, ulac ukelli awal fell-as. Donc, mačči kan, mačči d ccix wagi, ad neqqar ula d lǧennet, anda amdan ixeddem lxir wakken ad tt-ikcem, ma yella tḍelmeḍ yemma-k, ulac lǧennet. Teḥbes lǧennet fell-ak. U tagi aṭas n laḥadit, aṭas n layat i yellan deg wannect-agi. Asmi yiwen iruḥ ad yemmet, iruḥ ad yemmet, mbeɛd as-qqaren ched, yugi ad icehhed. Ur yezmir ara ad d-isuffeɣ ccahada. Yugi. Asmi ḥewsen ɣef ayɣer, ufan-d yemma-s ur tsemmeḥ ara. Iḍlem-itt. Mbeɛd ruḥen ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, nnan-as: "Amek ara nexdem? Attan yemma-s tugi ad tsemmeḥ." Yenna-yas: "Awim-d yemma-s d tama-s, inim-as belli atan mmi-m-agi ad t-nserɣ, ad t-nserɣ, akka madam d yiwen iḍelmen, d yiwen n dir, ad t-neḍlem, ad t-nesseḥreq akka, ad t-nserɣ." Mbeɛd mi twala akken, tuɣal tsemmeḥ. Mi tsemmeḥ, yuɣal yebra-d i ccahada. Icehhed-d: "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." Axaṭer, yeɛni, yuɣal tsemmeḥ-as yemma-s. Ad twalim, ay atmaten, ula d ccahada teḥbes. Tesseḥbes-itt tayemmat. Donc, wagi mačči d ccix. Ur nezmir ad d-nini kter n wannect-agi, axaṭer ukan ad d-nini annect-agi, ula d iseqsiyen i d-yusan ur ten-nettkemmil ara. Ɣef lwaldin. Lwaldin d nutni i d ṣṣeḥ. D nutni i k-iskecmen ar lǧennet. Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwwas yenna-d sufella lmenbar. Ibedd yenna-d: "Atan yexṣer, atan yexṣer, atan yexṣer." Anwa? Win, yeɛni, yella yettidir, yettɛici, yufa-d lwaldin-ines, ur yekcim ara lǧennet. Lmeɛna-ines iḍlem-iten. Lmeɛna-ines, ma yella txedmeḍ-asen lxir, ad tkecmeḍ ar lǧennet, ma txedmeḍ-asen ccer, ad tkecmeḍ ar times. Ad nuɣal ar useqsi n Ṭaher ɣef leɛcur. Tamezwarut, d lɛebd ameqqran, ncallah Ṭaher, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-ik. Dɛu ddeɛwat lxir, axaṭer Rebbi yestajeb-d lɛebd ma yili cab, meqqer di leɛmer, ddeɛwat-ines mustajaba. Yenna-d ɣef leɛcur, ma yeǧuz ad tessefkeḍ i uxxam anda llan igujilen. Yeǧuz. Axaṭer dinna i llan lmasakin walfuqara, dinna llan widak ur yesɛan ara lwaldin, anda ulac win ay ixedmen fell-asen, u d imecṭaḥ, d igujilen, d lyatama, d kada, yeǧuz ad tessefkeḍ, ih, madam tu es sûr, llan widak ur sɛin ara lwaldin, ulac acu ad ččen, ad sen-tefkeḍ. Yaǧuz. Ad nuɣal ar Widad. Tehḍer-d ɣef yiwen n limam. Tenna-d yugi ad yeẓẓal ɣef urgaz n ɛemti. Tenna-d tura nekk bɣiɣ ad ẓreɣ i melmi ur yeǧuz ara, neɣ acu ccuruṭ i wakken ad yeẓẓal amdan ɣef lmumen. Tamezwarut, ilaq ad yili d win, yeɛni, yellan d ineslem. Wagi ccerṭ. Ccerṭ ilaq ad yili win d ineslem, ad neẓẓal ɣef inselmen. Nekkni ur nettfettic ara deg wulawen-nsen acu mi d inselmen. Tura nekkni neẓra d inselmen, ad neẓẓal fell-asen. Lmuhim ad yili d ineslem. Ama yettẓalla, ama ur yettẓalla ara, yettess neɣ ur yettess ara, wagi d lmaɛaṣi, lmaɛaṣi, ad teẓẓaleḍ ɣef kul, yeɛni, muslim ɛaṣi. Muslim ɛaṣi, axaṭer yezmer yiwen ad iɛaṣi tama n medden, yezmer ad yeffer iman-is, yezmer. Ma yella yiwen ur yettamen ara yakk, ur nečči yeqqar-as nekkini mačči d ineslem, u medden akk ẓran, u kada, yettruḥu, wagi ur nettẓalla ara fell-as. Atan ɣef acu ur nettẓalla ara. Win yeɛni i yennan akk i medden belli on est sûr belli, ɣef ayɣer, yezmer kan yiwen, la, maɛlic, ad neẓẓal, taẓallit d dduɛa, ad neẓẓal. Lameɛna nekkni neẓra belli acu taẓallit d listiɣfar. Ad s-neqqar i Rebbi, semmeḥ-as i umdan-agi. Semmeḥ-as. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓalla ula ɣef lmunafiqin, bac ad nwali, yebɣa ad kecmen akk medden ar lǧennet. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, leɛmer yebɣa, yeɛni, medden ad kecmen ar times. Amek i s-ihwa llan. Ama d iwdayen, ama d imasiḥiyen, ama d lkuffar, ama d lmucrikin, ama d ḍḍalimin, ama daymen yella ul-is yebɣa ad kecmen merra imdanen ar lǧennet. Bac twalim aytmaten, ur yesɛi ara irkelli deg wul-is lɣel u lbeɣḍ. Yella yebɣa akk medden ad kecmen ar lǧennet. Bal yella yettḥezan, iḥzen, yella balak yewweḍ même qrib ad yettru. U Rebbi yenna-yas: "إنك باخع نفسك على الذين لم", ɣef wigad ur yuminen ara. Akken twali tḥezneḍ aṭas. تتأسف أسفا. Ini-as, ur ilaq ara ad tiliḍ annect-agi bezzaf. Ad twalim amek, wagi d ddin-nneɣ. Lameɛna taẓallit-agi, taẓallit tesɛa ccerṭ-agi, axaṭer amdan-agi ak-yeqqar ur ttẓalla ara fell-i, ur ttẓalla ara, nekkini, ari taẓallit n iwdayen, neɣ taẓallit n imasiḥiyen, kada, ad s-txedmeḍ amek i d-yenna, akken i yebɣa ad s-yexdem yiwen, ad t-yemḍel amek i yebɣa, kada. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tbessfeḍ, لا إكراه في الدين. لا إكراه في الدين. فمن شاء منكم أن يؤمن فليؤمن ومن شاء منكم أن يكفر فليكفر. Wagi Rebbi yefka, mu neqqar tilelli, la liberté, yeɛni n liɛtiqad. Ad yamen neɣ ad yekfer amek i yebɣa amdan ad yexdem. Ur nezmir ad t-nbessef. Ɣef wacu-agi ula d taẓallit ur nettbessif ara yiwen, ad neẓẓal ɣef win ur yettamnen ara, ur yebɣan ara, ad k-yini ur ttẓalla ara fell-i nekkini taẓallit-agi. Ama yiwen ur d-yennan ara, ur neẓra ara, yeffren, kada, nekkni ad neḥkem ɣef medden i yellan dans une société musulmane, d inselmen merra. D wagi, wayen kan, yeɛni, aseqsi-agi yelha, ad twaliḍ tani amdan mubacaratan dinna, i wakken ad nizmir ad nefhem mliḥ tamsalt am tagi. Mi ccerṭ atan nenna-t-id, ccerṭ lasasi ad yili d ineslem. Ad nuɣal ar Samiya. Tehḍer-d ɣef tizdig. Ad yessizdig yiwen amkan anda yettidir, anda, yeɛni, yettɛici, anda, yeɛni, ikeččem-d kul ṣṣbeḥ, yetteffeɣ kul tameddit. Ad iffeɣ ṣṣbeḥ, ad d-yuɣal tameddit. Ad ikeččem, ad iruḥ ad yeẓẓal, ad d-yuɣal. Tenna-d ad nettwali kra d imẓulla, d lǧiran, ttazzalen ar lǧameɛ, lameɛna, yeɛni, ur nḥerwan ara, ur sɛan ara lḥir ad ssizdigen imukan. Bal ad ttruḥun ad ttawin umi neqqar tursaḍ-nsen, nnajasa-nsen, ar imukan nniḍen. Wagi mačči min lislam. D ayen ibanen. Axaṭer win yumnen s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixeddem l'inverse, ittekkes ayen i d-ttaken ar ɣur-s, tursaḍ, yettawi-ten ar umekkan anda sraɣen-ten. Yeɛni wakken ur yettḍurru ara amdan. Ad t-ḍurren, ad ikkes lmaḍerra-nni, ur tt-ittarra ara ar umekkan nniḍen. Akka i yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixeddem. Ur yettarra ara tursaḍ-ines ar umekkan nniḍen. Au contraire, ittekkes-d ayen illan ar medden, yeɛni n nnajasa, n tursaḍ, lḥaǧa yumsen, ad tt-id-ikkes ɣur-sen, ad tt-id-yawi ar ɣur-s i wakken ad tt-isserɣ. Akka yella ixeddem. Ula ma yella Ayahudi-agi, awday-agi, yettak-as-d akk ayen n dir d tama-s, yella ɛmer iruḥ, yerra-yasen ar ɣur-s, ikkes-iten-id, iruḥ, iserɣ-iten deg umkan anda i sserɣen, anda ur yettḍurru ara amdan. Win ay iḍurren lǧar-ines, wagi mačči d ineslem. Aṭas n laḥadit i d-iqqaren wagi ur yesɛi ara liman. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: امرأة, tameṭṭut tekcem ar times, tayeḍ tekcem ar lǧennet. Tin ikecmen ar times, tettẓalla, tettuẓum, nnafila, tettṣeddiq, txeddem lxir s zzyada. Yenna-d: إنها في النار. Ɣef ayɣer? إنها تؤذي جيرانها. Tella tettḍurru lǧiran-ines. Atan acu i txeddem n ccer. Tinna nniḍen, tinna ur tettxeddem ara lɛibada zzyada, ur tettuẓam ara zzyada, ur txeddem ara taẓallit zzyada, ur tettṣeddiq ara yeɛni zzyada, txeddem ala lferḍ-ines. إنها في الجنة. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, tagi di lǧennet. Ad tekcem lǧennet, لأنها لا تؤذي جيرانها. Axaṭer ur tettḍurru ara lǧiran-ines. Atan acu yessekcamen lǧennet. المعاملة والأخلاق والسلوك والآداب. D laxlaq i yessekcamen lǧennet. Twalim kan ay atmaten. Mačči yakk ddin-nneɣ daymen الذين يسارعون إلى الخيرات. D widak yettazzalen ad xedmen lxir. I d-iqqar Rebbi subḥanahu ɣef lmumnin, ɣef lanbiya, الذين يسارعون إلى الخيرات، الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Widak ixeddmen lxir. Widak yettḍurrun ara medden. D wagi i d lmumen, wagi i d ineslem. Ɣef annect-agi amdan ilaq daymen ur yettili ara d iman-is kan ay wali, ayen yellan deg uxxam-is kan. La, abatimu-nni wa akuti akinna ad iwali amek ad d-yawi lxir i yimdanen. D wagi i d lmumen, d wagi i d ineslem n ṣṣeḥ. D wagi i d-yettuɛan lxir ɣef wiyaḍ. Ineslem n ṣṣeḥ d win ixeddmen lxir i wiyaḍ. D wa i d ineslem. D wagi i d ltermomètre. D wagi s wacu nezmer ad nexdem lmiqyas. D wagi ad nqis liman. Nnbi صلى الله عليه وسلم ala lxir i ixeddem i medden. Ama lḥaǧa iman-is winna ur ihedder ara akk fell-as. D wagi i walan ṣṣuḥaba ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, الدين المعاملة. Ilaq ad nuɣal ar tigejda-agi n tneslemt. Wagi d ddin lislami. Zik, cfiɣ nekkini imɣaren ad lḥun deg ubrid, ad afen ama d cwiya n lkaɣeḍ, ama d cwiya n uɣrum, ama ad t-iddem deg ubrid, mačči d lǧiran neɣ d abatimu akuti, ayen yufa ad t-iddem. Armi Tizi Uzzu-agi tuɣal, c'est un, amek i qqaren akkagi tura, qqaren-as la petite Suisse neɣ kada, xaṭer tzeddig mliḥ, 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 mliḥ. Tif yakk timnaḍin n Lezzayer. Akkagi tella, xaṭer amɣar ad tafeḍ, wali mliḥ, d amɣar i d-fkiɣ amedya, imdanen irkulli akka i gan. Nekni nuɣal nekni yessamasen iberdan-nneɣ, yessamasen anda nettɛici, nettwali kan iman-nneɣ, axxam-ik kan. Ilaq ad d-yuɣal les principes-agi n ddin lislami. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yak, amdan ay yilin ad iɛeddi deg ubrid, ad iddem lḥaǧa, winna من الإيمان. من الإيمان. إماطة الأذى عن الطريق. Yenna-yak, الإيمان بضعة وستون أو بضعة وسبعون شعبة. أفضلها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. إماطة الأذى عن الطريق. Ad tekkseḍ ayen yettḍurrun imdanen. Wagi i d ddin lislami. D tagi i d tineslemt. Ad nuɣal ar useqsi aneggaru deg uḥric-agi amezwaru. Nadiya tenna-d ttuẓumeɣ letnin deg lexmis, taɛacurt, ttuẓumeɣ yeɛni ussan yeɛni irkelli n nnafila, zzyada. Tura aql-i helkeɣ ur zmireɣ ara. Rebbi لا يضيع أجر العاملين. Win ixedmen lxir, Rebbi merkat ar ɣur-s, u lmalaykat merkant di tezmamin-nsent. Ɣef annect-agi, yiwen ad ixdem ayen i yezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ayen txedmeḍ imerkat, ayen tzemreḍ ad tkemmleḍ ad txedmeḍ, xdem-it, ayen ur tezmireḍ ara, ur kem-ikellef ara Rebbi subḥanahu. Tnin, lexmis, Ɛacura, Ɛarafa, Cawal, الأشهر الحرم, ayen i yezmer yiwen ad t-ixdem, Rebbi ad t-imerki. Wagi mačči obligé kul, yeɛni ussan-agi ad tuẓameḍ, abadan. Teqqar-d baɛd taẓallit, teqqar-d حسبي الله ونعم الوكيل. Wagi d dduɛa. Yeɛni, ama d-tiniḍ, aql-i a Rebbi, keččini d lwakil-inu, ma yella yiwen yebɣa ad iḍur, d keččini ay yerren akkin, ma yella ay yeḍlem, yeɛni d keččini i d kulci, fkiɣ, yeɛni, iman-iw i keččini, ay tesselḥuḍ a Rebbi sebḥanu, d dduɛa, yelha, yelha dduɛa-agi, tkemmel fell-as. Tenna-d ɣef mmi-s yemmut, t-yerḥem Rebbi, ncallah, برحمته الواسعة, ad yerḥem Rebbi inselmen-nneɣ merra, yakk i ɣ-yeǧǧan, yemmuten, ncallah iɣsan-nsen yakk di ṛṛeḥma, ncallah Rebbi ad d-ifk tafat, nnur deg iẓekwan-nsen, ncallah, u ad iṣebber Rebbi tiyemmatin, yeɛni anda ruḥen arraw-nsen, i ten-yettaǧǧan akka, lwaldin, u nutni d imecṭaḥ, ncallah ad yili di lḥijab ay ḥejben gar-asen, wigi d times, ncallah. Ama ṣṣadaqa fell-as, iǧuz, ama d lmakla, ama d idrimen, ama yakk ayen, yeɛni, yelhan, tewwiḍ-d nniya, Rebbi, yeɛni, s-yessaweḍ lajer-agi ar ṛṛuḥ-ines, u ad yili d lḥaǧa yernun deg uẓekka-ines, ncallah. Akkagi i d-nusa ar taggara, axaṭer ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt. Yelha daymen amek i neẓra ma nekfu akkagi tadwilt n lǧumuɛa. Lǧumuɛa d yawm d ass yelhan i dduɛa, ddeɛwat lxir irkelli, ncallah. Ad nedɛu daymen akkagi i Lezzayer-nneɣ, ad d-nini tamezwaru, ad d-nuɣal ɣer Rebbi sebḥanu, ad d-nini ncallah lǧumuɛa mubaraka, ncallah iberdan-nneɣ d iberdan n laman, ncallah ddin-agi d ddin lkamel, u lɛaziz d lkamel, u Rebbi sebḥanu s ṣṣifat-ines ɛzizen. Ncallah ad nili d iniga daymen n lxir, ad nweǧǧeh, ad nwelleh ar lxir. Ncallah amuḍin yeḥla, ncallah win yesɛan tudert, win yesɛan tazmert ad s-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah win yesɛan ara dderya ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Win yesɛan ad s-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah win yuḍnen ad s-d-yefk Rebbi ccifa s lɛejlan. Ncallah ccifa s lɛejlan, widak yellan di sbiṭarat, deg yexxamen, widak yesɛan leɛmer, yeɛni wezzif, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-nsen, ad iḥrez Rebbi, ncallah, lwaldin-nneɣ yakk merra, ncallah. Ncallah ad yefk Rebbi ṣṣber i yimuḍan, ad yefk Rebbi ṣṣber, ncallah, i widak, yeɛni, yeǧǧan, ama d lwaldin, ama d dderya-nsen, ncallah. Ncallah Lezzayer-nneɣ ad teḥlu, ncallah. Ncallah ad d-yefk Rebbi lehna deg-s, ncallah. Ad d-yefk lxir-ines, ncallah, u ad d-yefk irgazen ad tt-issalin Lezzayer-agi ar umkan i tuklal, axaṭer ilaq laman-agi n ccuhada ad taweḍ, ncallah, i wakken ula d nutni ad ferḥen ass-a n lǧumuɛa, ncallah. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin.